آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kapela sakaram karibishane, Wakongo iwaniriki amane wa referendum iliyo harumwa intsi ni vani karsijwa beni referendum ya fanywa ya fanywa, ratoveza para maelezo zaidi hulana ne referendum yo. Ambaye ifanya jejilawa havisendaro. Watukufu wa babatu na wamatu mliwani na ushababi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rija harumwa muji mtukufu wa Marantoni, rije rimoneni wa mdjwani habari. Ile rado yoyo ivingi na hidaya ya muhu wa isiwa sha Ndzuani. Avenze atowe wajau asaidie umuji wa Marantoni. Morde ala afanya harumwa miji mengi ya shindzuani kwezi. Wala kazi ya basi mia Mwezi Mungu, zikango morde zina asifanye. Be umwaunu, mengo mbo wananyangu walo vani, watotekeleza. Be isuala voladzisiwa lahe referendum, rijua malosi suala la siasa, riseledza wa Komori hau jumla wao, amba harumwa wakati nravira vani, mwezi 5, taupara mwezi 12 wa février, vufanywa mkwentsi harumwa i capitale yatru Moroni, mkentsi urongolwao ari mkentsi wa twaifa. Mkentsi wa twaifa uwo vulawa ntrongo nyengi wavo, be mengoni mwa zitrongo muhimu zalawa, de ukamba uraisi wa idaula rilio na ileo, avamiri auwe mtournante, aengedze na imanda yahe, iyo de mengoni mwa zitrongo ikao bile ziliwa harumwa zi recommandation. Be tsi de iyo tu, be ta ile irongolwa autonomie ya izisiwa, iyo mengoni mwa zintrongo ikao uraisi na wantru waka harumwa litengo lilo waendrao mbio ama wayangamize. Yo autonomie vudziswa ntrongo ya référendum vanu, be karitsuyona we référendum, na kakaraeledza zo zalawana. Yo autonomie de ivi. Yo autonomie lo mwana Mndzuani, asidjipara Mndzuani. Amotsaha zintrongo zahe zifanywa Ndzuani. Mwana Mndzuani amotsaha atulwa hazini, asifanywa introngo zahe Ndzuani be kasena Ngazidja. Yo autonomie, wantrongo da zafanywa Ndzuani vani, amba de sibabu ya autonomie ukamba ripa. Rangu mwaha 2002, harumwa ujumuifu wa isiwa za Komoro. Rangu wakati uwo, wakati karijua, rienshi harumwa maha ya vira kabla ya mwaha 2002, taabu za siasa, mvurano ikao, zitrongo morde zini zaka zatsongesa, wana wa Komoro wa shindzuani, warongoa amba kawatoshinda wadungamana na wanyawo. Wasi Undzuani au wa Komoro, ntrongo ritsaho ritsaha de amani ntsini, ritsaha de uvwa moja, na risamini, amba uvwa moja ne amani ritsoipara, neka i mwana mshindzuani asidjipara hahe, morde halu mwana shingazidja na mwana shimwali aladjo atodjipara ufete harumwa shisiwa shahe. Ivo na ile ino watrongo i tournante. Mana i tournante ini, leo, Wakomori, musukubali mwahadiwa, mana itournante iyo kaisi ramu yangalia ala hakika. Mana ntsini, mana itournante ha leo iliyo, wakati rarenga shikandre sha mwaha 2002, hamwa shiwa shile sha kovolwa itournante, makanga wakushifanya shinu shilongolwa primaire. Iprimaire iyo, iyo ndi yakoja ije itsauwe mwana wa raru harumwa wana shisiwa shile, wajuwe akili mbeli Ikomoro. Vavo kufanywa primaire ini, wakati ufanywa na tour ilongolwa élection générale, hamwa zisiwa zo ziraru, wakati uwo uraisi aparohana harumwa miongoni mwa wararu wale waka ya harumwa bakia la ville. Be leo ntrongo iliyo ntsini, leo risambilwa amba uraisi aliyo atojuwa aendre harumwa itour ya isiwa shile ipara itournante. Leo Azali, be maana ba leo Azali 2021 atojuwa ke candidat harumwa itournante ya Shindzuani. Be maana rongoa amba kavasi tu tournante. Azali asija, aja kera, aja candidat harumwa isiwa sha Ndzuani. Be ivo, karisi vote amba wantru wasivote shisiwa, be wantru wasivote shi jumlifu ya masiwa yo mararu. Ndzuani, Ngazidja, Mwali. Vavo leo, vo ringiao harumwa, vo randisa harumwa inukta, imana isifikira amba miongoni mwa zitrongo zaka muhimu, ndo ulaguwa mwa shiteku izi ntrongo zaidjiri Ngazidja, hamwe mifumo ya vira, vo rambie amba uraisi yo haki yahe yafanya référendum. Sharia kashamzia. Be, iréférendum iyo, wantru ngo daila ya lazimu ziparuhana, ivo référendum ifanyiwa. Mauri ntsini, irisijua amba rifanya vote harumwa mwaha 2016, avant ngia harumwa zivote zo, rifanya shintru shilongolwa recensement yahe wantru walazimu wavote. Leo ra 2018, viri maha mili na, amba vwa wantru wapara ya maha ya lazimu wavote, ni kawangiwa vavo. Na ntrongo mauri nde iyo yorenga wakati. Vavo itrongo zini, ilazimu nika vwa référendum. Iyo ntrongo ilazimu irenge ushashi, ushashi. Vavo zitrongo zende mbio, mezi 6. Be leo halo rikiyo zintrongo, ntrongo za shangidza, mauri nde halo ra muzenshiyo, mauri nde halo rizenshiyo pia harumwa Ikomori, amba hawa iliyo Komori, hawa ya marisidzo, hawa ya utambisha Wandzuwani, hususwan, mana Wandzuwani waelewa zivwamiri za sirikali ikao yatrendwa na muhuu wa idaula, Azali Assoumani. Vavo, wasi Wandzuwani, risikubali ramanisiwa, risikubali ratulwa fitina, mana hunu wasikara irumilwa ha nguvu, ha nguvu, ile rikubali zintrongo ikao risifanywao ikao amba zo kasi za haki. Iréférendum ini, rongoa amba ini haki ya muhuu wa idaula, mana isharia shirongoa. Suwa asifanye référendum, suwa asira ya mawakala, wande madéputé, wande maconseiller, wandru wakentsi watwalie zinukta ikao ndo raisi atsovendza azibadili. Be risijua amba katsovira vavo mana maconseiller wale kawasi hamwa imikataba ikao nde atsahao ayahentsi. Hamwa izinzalana, hamwa i assises. Vavo Wakomori lazimu waelewe. Mana zitrongo rasaka si ntsini mana zitrongo zini pia za poshoni ha mtru, mtru ni nde amandzirishao, afanyao iyo ikao amba nde ya mjivia, ile beba itrongo afanyao ntsini, ndo hurisidza Makomori, sijua ihawa ikao nde iliyo harumwa muji wa Mwali, hamwa intsi ya Mwali, amba rangu rina mfumo vani, wananyatru wa Shimwali wastaabishiwa, mana wananya wa Mwali waelewa amba isharia shini neka shikubaliwa. Wakomori wasikubali. Shingia ndziani. Vavo kavasi autonomie, wala vavo kavasi tournante, vavo zisiwa zisiregia nyuma maha 42, avant wasuka mani pare leo zi, enema ini, inema ikao amba nde ini nde tournante, nima ilo amba nde autonomie. Vavo Wakomori lazimu leo rike hashi, rijue amba amani ya intsi ini ifungatsiwa na itournante ini, ifungatsiwa na autonomie ya zisiwa. Vavo, ise ilazimu relewe amba ini nema nde repara harumwa intsi yatru, na utsaha inema ini yaishi hata 2021, rishinde rihentsi mwana Shindzuani atawalie masiwa yani, mauri nde halo 2016, wakati libakia la ville la itournante landisa. Landisa harumwa ishisiwa sha Ngazidja, Wangazidja wasimamia zinamna zivoti zao, namna ikamba kawaka mwanantsi Mndzuwani, dangia, be wakati wa Wangazidja wana 24, na wararu, wantru wararu wao ivo nde raja ravoti. Vavo si mwambiani amba wasi ndo raisi we daula, be riseledza amba introngo yini yanzimiwa harumwa intsi ini, tsi trongo nzuzuri, kaisina harufu nzuzuri na intsi yatru, mana kaisija na amani, be isija na taabu, taabu nyengi kamba wana Komori, imaha 15 raenshi harumwa itournante ini rijua amba ripara faida da, mengoni vasi faida. Leo rina maraisi waviri, wa risenshi na wao, risadisi na wao. Kinyume ya wakati kawake tournante, risijua maraisi wao ngina hao, wakopvulwa zitwa zao, au wakoremwa coup d'État. Vavo lo dalao raka ralipara, ilazimu hayi maslahi ya intsi, rirumie lidalao lini, mana zintrongo zanda zadisiwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, zo kazavingia hairi intsi yatru, hazizo nde dunia wa Komori, rike vwamoja, risikubali rarisidziwa, mana risijua matrengwe mordiani, vwa wantru woka vendze yafanyiwa, wakati kao risamini amba ra harumwa ntsi ya sharia, ra harumwa ntsi ya kama ya demokrasi. Kakula mwana shikomori, vontsi alio ilazimu ajitamke, atowe ze fikira. Be tsi nde kamba sirikali wekiwayo nde lazimu ilague, ibalilie wantru ilomba nde walo kinyume na zifikira ikamba nde zapangwa, zijangamize intsi yatru, na vontsi nde vanu rilio, risimia Mwenyezi Mungu, intsi yatru yenshi harumwa amani, yenshi harumwa salama, vavo nde ritsopara maendeleo, vavo nde ritsopara rikentsi, rihadisi, rifanye mipango, rendese mbeli ntsi ini, hazizo, nisi voshelea marahaba, vo mwaja mwaripara vanu leo, harumwa mdji mtukufu wa Marontcheni, ratekeleza mabamvu za makalima yaonesa hawa jimla ilio harumwa shisiwa sha Komori, hususwan harumwa shisiwa sha Ndzuwani, mana zitaabu nyengi zisutula nda harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Hazizo sizia vanu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Suala langu la handani tsanilitse vanu, wasi rilo vanu na waka wasi vanu watozisa. Rizisa amba wanyi muja vanu, amba wanyi mwantru ntrini harumwa sirikali. Mana ntrini ndatisa ntrongo ini. Ndo hukamba wasi ujo baki halini rono wantru warijilia, amba ntrongo warivingia yayo, wojo tsashia hairi. Hairi ile, ramurijo angalia wasi uparisa amba wantru walo wakusudiwa watsasha wa hairi. Wola tsi wa dingoni, taka vukuronga. Midi wavi, nde maraya simple kamba wao kawafanya hazi harumwa daula. Boso ndo para amba ishikao shifanywa hazi harumwa daula. Wojo rizunguha hunu ata kati komba ne ruwarenge ruwavutsu wende umbeli, ila rujuwe ringie, wasi karujulwa ya handani, wasi karujulwa amba wasi wa Komori, wala wasi karujulwa amba wasi wa Ndzuwani. Ntrongo yini, yija, rifanya ivoti, amba shintru shitso hairi. Bere mujo kia sipara amba hari vani, ritsaho rivune, risikia amba vwa référendum. Na nyangu mfalume atawala, ritsaha rangalie, wasi maraya, mana wengi walo harimwa intsi, nde maraya. Be daula ina yo kesi pumbwa. Be maraya wale, wesa wadalwana. Ehe wasi raja ya wana, karisi harimwa ezi yatru, risenda havi. Rilawa havi ta risenda havi. Risogi para amba raha karina baba, wala karina mama. Na wanyi msila hao mja murengia vwamana hunu, remundu toya matso mba mkimba lipara mwa vandrini, usijo kesi hunu wasi rehulumiana. Mba basi hule ve davi moko vingarende, basi hunde havi raenda, rizo ndipara wantru mba rilawa masodzo. Zintru kazina mana. Vavo, harimwa zizo, nditsaha vani mwaja vani, murambie swafi mba, vani risenda vahanu fulani. Be msirambie mba, muna ntsi référendum, rina, kavasi tournante. Mana ntrongo zo ne kazija, wasi maraya, risijipara tu hule mba, idaula ikensi, be kavasi raya, karisikia raya alagula mba, basi man raya asenshi jeje na wana wahe, raya asenshi jeje vanu wahe alalawo. Ntrongo zo karisipara ta moja, risijipara harimwa problème. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Watukufu, mafundi na wananya wa muji wa Marontoni. Karadja pvani ridje rifanye matalazuzi, au mitingi, au uhambiana ndrongo zikao amba ne zika zirongola kazaka akili, be mavumuni radja pvani, wasi nde mamushawiri wa muhakimu we shisiwa sha Ndzuwani, wala warongola ma conseillers wahe. Nde ralawa pvani radja pvani, djeli rikaridja amba rakodjo laguwa mahadisi maruvu karatsodja. Be ridja pvani, ha madai ya shimudji, ya mdjili ya muhakimu, vavo leo waritsaha, dje ritsanganye na mwananya Misbahu, yalo Misbahu, ari hapa, dje ritsanganye na mwananya Misbahu, ritekeleze ihidaya ikao amba nde umudji akaihutadjia. Ivo ikao amba vukavudziswa mwananya adzisa suala, ika wadjibu avolwe maelezo. Be iyo tsi nde madhumuni radja nayo pvani. Madhumuni radja pvani, dje ritsanganyise mahaba, ridjiliana, ritukuzana, risaidiana, rihishimiana. Tsi tu ritekeleze na umdzo ikao amba ne nde ravolwao. Vavo mwelewa amba na siku ritsodjao, na mdje be vavo rivingi shuntu. Wasi karitsi wandru wa mahadisi. Mana ontsi wakati wa kampanyi tsena. Welewa tonton. Vavo hazi izo, nde rimhira o conseiller privé wa gouverneur, adje arongowe zo zikao amba ne nde ravolwa, amtakabadhishe Misbahu, Misbahu atsovelea pvahanu ndrongo ya lazimani, ha utumani Mwezi Mungu amba wakati wa hudjo laguwe siasa usidja, utsopara maelezo zaidi, insha Allah. Shukran, wassalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa marontoni, wa baba, wa mama, wana, wantru washe watukufu. Wasi karisina mahadisi mengi, unu urumwa ikao muhakimu arumu harumwa mudji mtukufu unu, wakati ikao amba wakati akotsaha yezi akatoa ahadi amba atsoka mkaribufuni na maraiya, hahundra imidji, hahundra intsi ya Ndzuwani. Vavo leo, nde bahati yo mudji mtukufu wa Marontoni, juhudi ikao amba mwananya Misbahu kakolawa, ahiruvura makiyo, ahimu dzodzonya muhakimu. Vavo leo, ndalwandzo nwarongowa amba asubiri, waye udzalulu, ihomo be ipvuwa bele, vavo leo ridja rakozo takabadhisha ihidaya iyo. Ne hidaya nde inu. Wakati ikao amba risidjuwa harumwa emidji yatru taabu za madji izo nde ziritaabishao. Vavo muhakimu apvendze, adje atriye libwe la msingi ya madji ya Marontoni, hawanyu mtamaniani metera 700 za tiyo, ikao amba zandise ya madji ya pvani, na kula ntrongo tsenda rahiregea na huregea. Unu tsi mwando mwiso, be ahadi yahe nde hundra ya masiwa imidji, vavo nde halo mwananyangu Zola arongowa, amba unu tsi mwando mwiso, tsonda rahiregea na huregea, be leo ntsi wakati wa siasa mtukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwananya Misbahu, hidayati yani kwezi. Ewa, bala nikokoshe marahaba. Ewa Allah, salamu alaikum. Marahaba nyingi. Muhafidhu watru arisaidia, hata rapara ntrongo maurdeni, kaomba neka rako tumeni bale tupara. Basi marahaba nyingi, rungoshila marahaba nyingi, insha Allah. Kula kheri Mwezi Mungu atorivayo hasontsi, kula shari Mwezi Mungu atoleke kende. Insha Allah. Wassalamu alaikum. ولا تجعلنا من المردودين ولا من المقبول ولا من المراد. الفاتحة إلى حضرة النبي وآل مع أصحابه الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا اللهم استجب دعاءنا واسمع في نداؤنا وقوي أبداننا ولا تردونا أيدينا صفرا إلى نورنا. اللهم اشركنا في دعاء الصالحين واجعلنا في دعاء حظا ونصيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.